Maisha yetu wanadamu ni kama maua, yanachanua, yananyauka. Dhamana ya maisha yetu ipo kwa Mungu, aweza kutuinua, na kutuangusha. Sasa kiburi cha nini, ewe ndugu yangu? Hiyo jeuri ya nini, ewe rafiki? Sasa tujipatanishe na Mungu wetu leo, ili tuyatengeneze maisha yetu na Mungu. Tumepewa pumzi bure na afya njema bure, akili na utashi vyote tumepewa bure. Hatumiliki kitu, vyote ni vyake. Sasa kiburi cha nini, ewe ndugu yangu? Hiyo jeuri ya nini, ewe rafiki? Sasa tujipatanishe na Mungu wetu leo, ili tuyatengeneze maisha yetu na Mungu. Anatuongoza bure, anatulinda bure, anatuepusha na mengi tusiyoyajua. Yeyote ni wake. Sasa kiburi cha nini, ewe ndugu yangu? Hiyo jeuri ya nini, ewe rafiki? Sasa tujipatanishe na Mungu wetu leo, ili tuyatengeneze maisha yetu na Mungu. Anatusamehe bure, atubariki bure, anatuneemesha bure, pasipo malipo. Yeyote